Non-Hedrong Karbiang Longalong Regional Political Party Kachiseng Hill State Demand Forum Thihekpen HSDF Atum Korkanthi constituency along Mai Kepado pon. Kidamtang chitiri phaing korake thomani Korkanthi constituency ke parlo tekelangjun Gabriel Christian Adivasi arong along HSDF Ratchari asong atum mass joining ame Kepado pon. Bangso melong Rajesh Rongphar kachapahim phu ponalong aluhia manpen HSDF tiripia amai phu rajenti mong kache tongdun along pinangan SHDF asongja po songjapia tum che tongdun. Bangso mailong HSDF asongja hemari taru pen rat aphan lamthe ke paklang pon ke APHLC Ratchari asong atum ke kilik kache pahai je phan le song ke par japkali sita amithang jongjunga le phan Lapen isialam lagi APHLC claim bang phuatum ko anma kirem laansi hem ke chardon kachikim ko anma kirem laansi hem konglong ador ke sokachina lasimang hu hepin pensi chini dunsi APHLC aphan ke pang thek nang jia apor pusi than pon Lapen lumbajong constituency long kido APHLC asong lage 80% ke HSDF mate rajanti mongalong sido puta than pon Lapen kapre ke constituency along HSDF along kiding ponamai padu bomji puta than pon. HSDF amai phu rajanti mong lamthe ke than pon ke non ki bang jining kan surihnira inkorat trokaning kan MLA kilik ahut HSDF pen kilik chedan dun vegji lapen jasimet pet HSDF akimang lake surihnira inkorat troksian kan MSC kilik ahut Karbinglong Autonomous Council ke charia jakong ki palongjia phansi king kam chijor bong lupusi than pon. Bangso mailong Adivasi akhetum bang phokep societum HSDF asong along chipa ogdunsi ke claim kedam dunji lapen kachirap dunji phan chachak dun MLA kala ke chepati dun wekbo lapen nilitum along menalong ka hoitu komani pen alliance dota hai mini satanon makiritum alliance alam nitum thana matha thelan tatame klar dak kela hello nitum HSDF pen long trok adima long aname HSDF a candidate ke par jabi phansi dum ka chisi na pen ni tum jasemet ka chepa hai ponji phansi jasemet kabor ipon ta non ni tum long ajat akhai tin tum na menon nang chingkier lo non nang ke join nun dia tum side lo wangnon ni tum long ta meeting baduna wangnon ni tum long ta chingki je thanang pu lason kap tu ko betum ta isi ka welcome kar biang long non prek dak atomon nang jab lo HSDF ning che the Oktober nilipulo chu gidamtang party mahang pathek dat pen chekloi jonang bong seng patang lap nei tu sini tum chekloi jon ke chogi phan ke non October 8 ani September 8 ano dinitum September 8 ani sini tum party mahang pathek lo tame non headlang ni krep pho krep chok lang pinian la non ni krep pho krep chok wet pen name BJP tum nang phere du lo APSLC tum ga arni bang naga sorsar kopi pose ka sorsar lo te ka phere Rajanti mung inuwet kita nge party man henoni puke mati di amasi kaphere do kokpena posino na bangke naga sorsar dong mukak pensem singti Karbinglong life